jest moja marynarka. Moja. Moja marynarka, moja, z plamą po kawie, jest tutaj kawa. Moja marynarka, moja, bez guzika jednego. To jest moja marynarka! Moja! Moja marynarka i... A gdzie są papierosy? Żadnych papierosów nie było. Były papierosy, były w mojej marynarce! Nie było papierosy, nie było! Cicho! Gdzie są zapałki? Są zapałki, były w mojej marynarce, to jest moja marynarka, to jest moja marynarka, gdzie kupiłem sobie moje zapałki, żeby później zapalić sobie moje papierosy! To jest moja marynarka, moje papierosy! Kupiłem sobie, żeby później sobie palić moje papierosy, żeby wejść później, muszę wziąć, zapalić, potem tutaj później do kieszeni schowałem sobie papierosy, żeby później zapalić, żeby muszę zapalić moje papierosy w mojej marynarce, moje zapałki i później, żeby to palić, żeby później sobie żeby później coś Jak chcesz, to ci odkupię! chuj tam i tak nie palę. Żyjesz? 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 Żyjesz?